Magpalang umaga guys sa inyo lahat. Magpalang hapon guys. Ito tayo sa may Monyo, sa may ito may ano dito, may Pinoy. Itong Pinoy ito ay papaubos natin to at pamimigay natin to. Ayan, pamimigay natin yan ha. Halagang 100 piraso. Paubuhos natin ito ngayon. At pamimigay natin sa mga tao. Okay guys. Boss, baka na. Kira, libre na yan. Boss, boss. Gusto mo Pinoy? Ah, libre lang. Ano lang ha? Oy, pre. Dalawa lang kung bigay mo. Halika te, halika. Halika. Ito ipapaubos natin to. Ito lang Pinoy ipapaubos natin. Para ano. Halika pre. Halika. Pinoy. Ayun. Kaya ka. Pre, gusto mo Pinoy yan ka? Libre lang. Ay ka libre. Ayaw mo? Ay ka boss. Ay ka libre, halika. Pinoy libre oh. Boss, Pinoy libre. Ay ka. Ay ka pre. Boss, Pinoy boys. Libre. Ayaw sa libre ha. Ayan guys. Boss. Halika, libre. Halika. Halika na. Eto. Kaya nga dito. Sige. Kahit ilang biraso ubusin mo. Bayad na yan eh. Halika na. Halika nga. Ayaw maniwala to eh. Boss. Pinoy, libre lang. Halika na. Oh, ayaw nyo ha. Sige. Wag lang sa balot ha. Bilangin mo. Ayan na libre. Ayan o, maraming kumakain na. Te Pinoy, libre lang te. Bilangin mo. Te Pinoy te, libre lang. Ayun te, halika na. Te, libre lang yan. Ito mga gwapo. Boss, Pinoy, libre lang oh. Ayun na, libre lang. Libre boss oh. Ayaw niya sa libre ha, gusto nyo may bayad. Boss Pinoy, libre lang. Ayun na, libre. Oh, ayun na. Ayun na. Libre Pinoy oh. Ayaw ni ate sa libre ha. Okay, kaya lang kayo. Ayan guys oh, pinalibre natin yung Pinoy. Ito Pinoy, libre lang. Ayaw nyo lang. Tag-isa lang, tag-isa. Bilangin mo ha, malulugi ka dyan. Sige lang. Sige. Ayan guys. Bigyan mo ito isa lang. Boss. Ayan, libre lang. Ayan na. Boss, libre lang oh. Libre. Ate ah. Libre lang oh. Ay ka boss, libre lang, kain ka. Ano ba niya kuya? Ay wala na. Ay sa balot? Libre niya? Oh, sa balot.
binabayad. Gusto nila balot. Te, halika te, libre lang te, halika. Oo te. Huwag ka maiya, ayan na. Libre lang yan. Suka. Plastic. Ah. Halika boss, libre lang. Boss, purit, libre lang oh, halika. Libre lang yan. Kaya para kasi maubos to eh. Kinakain ka naman dyan. Halika te, libre lang oh. Minsan lang akong palibre. Mainit. Teo, libre lang. Teo, libre lang. Ayan. Para maubos na to. Yung YouTube channel mo yan? Ah. Libre lang. Libre. Ito ka na kumain oh. Yung YouTube channel mo yan? Mamaya bigyan kita ng sticker. Boss, libre lang. Libre lang. Kumain ka na. Dito na, dito. Boss, libre lang oh. Ayun guys, marami na itong pinapasaya ng mga tao. Kahit kunting bagay lang yan. At pagkain. Boss, halika boss, libre. Halika boss. Kain ka na dito. Kain ka na. Teka, halika tayo. Ay, lagay mo sa plastic natin. Bibigay. Nahiya pa si ate. Ito si ate, bigyan mo. Teo, Pinoy libre lang. Sige lang po. Ate, libre lang. Ito pa oh. Teo, libre lang. Oh, libre lang. Sige na. Boss. Ito ate, oh, libre. Oh, Pinoy. Sige ang plastic. Oh, sige. YouTube lang yun. Balat lang.
libre oh. May pera yun, ano kasi? Sticker lang ang hinihingi ko eh. Ha? Ayaw ka ba nun? May... May vendors din kasi ako. Okay lang yun. Ilan mo yung tira dyan? 20. Bilangin mo. Tapos, ay tapos. Libre lang. Pinoy. Boss, sorry ka boss. Libre. Pinoy. Halika. Halika, boss. Libre lang. Halika na. Libre. Halika. Ako na, huwag ka na tumanggi. Minsan lang yan. Boss, halika boss. Boss, kain ka, libre lang. Libre lang. Sige. Ayan o, marami kumakain. Ay, halika tayo, libre. Halika. Kain ka dito, libre. Ako tuloy nahiya. Ayan o, konti na lang. Maubos na yung paninda niya. Halika te. Te o, libre lang. Sige na, libre nga lang eh. Eh, plastic ko. Plastic mo bro. Facebook. Ay ano, ato. Pinoy lang po. Sige. Like and subscribe. Okay. Like and subscribe po. Ito boss. Libre lang. Ano? YouTube. Oo. Ganito? May sticker ka na? Balot. Ayun lang daw eh. Ito. Plastic. Ay, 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 halika, libre lang, Pinoy, libre lang, Pinoy. Sige ulit yan. Boss, ito na lang boss, ito na, libre. Libre. Ay, halika, libre. Ayun lang, libre lang. Halika, libre lang. 18. Lumpas na. Yan na lang, ubusin mo. Tay, kuha ka ba, libre lang yan. Bali 120 lahat. 120, sige na. Tayo. Kaya lang ate, libre lang. Laki lang ito ba yan? Kaya lang ate, libre lang. Boss, Pinoy, libre lang.
Libre lang. Boss, halika boss, libre lang. Boss, libre. Ay, thank you. Diba ka muna din nabasa. Ayan, Carl. Libre lang. Dapat pala libre. Boss, halika boss, libre lang. Boy, halika libre. Tayong balot dun, sir, libre. Ito lang. Ako sige, ako na magbayad din. Sige. Hindi kaya. Sir, thank you. Sige. Pangalan lang ko yan. Libre daw. Babalot mo na lang. Sige, bibigyan. Halika, kain ka. Libre lang, sige, kain na. Huwag ka natin. Ano lang, Pinoy lang. Libre lang. Sige. Oh, apat na lang yan. Libre lang. Halika na. Sige na, sige na. Ano na para maubos na to? Oh, libre lang. May plastic. Te, oh. Te. Libre lang. Ano na? Suka, may suka daw. Oh, ubusin nyo na yan. Ayun guys, hanggang dito na natapos na yung Ganggoya paninda na Pinoy. Ano na sasabi mo? Salamat po. Kasi inubos ni Edit Tindero. Edit Tendero po ang inubos sa minuto. Ngayon, yan na lang paninda mo. Yan, balot na lang po. Sige. Thank you so much. Ayun guys, napasaya tayo yung mga tao kahit konti lang ganyan. Pasaya natin sila yan. Okay guys, hanggang dito na natin yung video.